Namaskar Satya Satriyakal. Welcome to our channel eSiksha Assam. For more videos, please like, share and subscribe. Hello students, welcome back to my class. It's me Ankita, your English teacher. In your previous class, I have discussed about the basic rules and keywords of present simple and present continuous tense. So today আমি কি শিকিম আজি আমি ইহত দুটাৰ মাজত বেসিক ডিফাৰেন্স খিনি শিকোৱা হা যিখিনিয়ে তোমালোকৰ ৰিমেইনিং যিখিনি কনফিউজন আছে সেই কনফিউজনছ খিনিও তোমালোকৰ একেবাৰে দূৰ কৰি দিব and I request you please kindly watch this video till the end to solve the above mentioned questions. Okay, so without making any delay, let's get started. So present simple or kun keta point or present continuous or pra different hoy. First of all, a point. Present simple tense eta specific point or kotha bujai ba eta specific truth ba fact or kotha bujai. Hodai example to eta fact but truth hobo. For example, water flows downwards. Okay, it's a fact, it's a truth and it's specific. Etu hoi ase ba hoi asile nohoy, it flows. সদায়ে এটো ফ্লো হৈ থাকিব গতিকে ইটস আ ফ্যাক্ট হয় এটো ট্ৰুথ হয় গতিকে আমি সিম্পল প্ৰেজেন্ট টেন্সৰ আমি ইয়াতে ফৰ্ম বহুৱাব লাগিব এণ্ড প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছ কেনেকে ডিফাৰেন্ট হয় ফ্ৰম সিম্পল প্ৰেজেন্ট ইটস আ পিৰিয়ড এটা পিৰিয়ডৰ পৰা আৰম্ভ হয় আনটো পিৰিয়ডত শেষ হ'ব ইট ইজ আ প্যাক অফ টাইম ওকে চলিত হৈ আছে কন্টিনিউ হৈ আছে ফৰ আ period of time it is continuing okay for example যদি মই কওঁ water is flowing downwards so etu ki hobo water to flow hoi ase eta period or pa choli ase 5 minute dhori 10 minute dhori so it's a period okay so this is how these two are different. Next point is that it is a permanent settlement. For example, if you are settled somewhere, যদি তুমি কৰবাত settled হৈছা তেতিয়াহলে তোমাৰ settlement to present simple এ কি বুজাব permanent বুজাব. For example, I live in Guwahati. So মই গুৱাহাটীত থাকো মই permanently ইয়াত থাকো. So you have to put the form in present simple. It's a permanent address. Okay? And if you talk about the present continuous at ki hobo tumar settlement to permanent no hobo it's a temporary settlement you are settled temporarily somewhere like there is high possibility that I may move to somewhere else. For example, I am working in a school, maybe in a private school, okay? But jodi moi government job paung ki hobo, I will definitely move to another places. So this is the basic difference between the two. The present simple is very much permanent. Your settlement is permanent here and present continuous, your settlement is temporary here. Okay, understood? Now, coming to the new point. Present simple কি বুজাব ইয়াতে ৰেগুলাৰ হ্যাবিট বুজাব ওকে প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছে আমাৰ কি বুজাব এটা নিউ হ্যাবিট বুজাব ওকে প্ৰেজেন্ট সিম্পলত আমাৰ ৰেগুলাৰ হ্যাবিট প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছত নিউ হ্যাবিট আমি তো পাইছিলো প্ৰেজেন্ট সিম্পলত আমি কি পাইছিলো যে প্ৰেজেন্ট সিম্পল ইন্ডিকেটস হ্যাবিচুৱেল অ্যাকশন বাট এই হ্যাবিচুৱেল অ্যাকশনটো কেতিয়া প্ৰেজেন্ট সিম্পল হ'ব যেতিয়া হেতু এটা ৰেগুলাৰ হ্যাবিট হ'ব ৰেগুলাৰ হ্যাবিট হলে হেতু প্ৰেজেন্ট সিম্পল হ'ব ফৰ এক্সাম্পল আই ড্ৰিংক a glass of water every morning. Okay, every morning I drink a glass of water. It's my regular habit. মই প্ৰত্যেক ৰাতিপুৱাই খাওঁ it's my regular habit সেইকাৰণে এইটো present simple হৈছে but what if I say I am drinking hot water these days তেতিয়া সেইটো habit কি হ'ব it's a new habit if I say I need to boost my immune system to fight against this COVID-19 so I am saying what I don't drink a glass of water, but I am drinking a glass of water, a glass of hot water these days. So it's my new habit. Okay. So this is the basic difference between the two. The present simple will indicate what? Regular habit, and you have to put the form in present simple, and present continuous will indicate what? A new habit. Okay. And you have to put the form in present continuous. Dear students, now come to the next point. So present simple বুলি কলে আমি কি বুজো present simple বুলি কলে আমি fact বুজো right আৰু এই fact টো কেতিয়াবা কি হয় future fact টো হয় তেতিয়া it is indicating what a timetable আৰু তেতিয়া আমি ইয়াত present simple আমি বহুৱাব লাগিব and present continuous এ future লগত কেনেকে জড়িত present continuous বহে যদি তোমাৰ future টো planned future হয় if it is scheduled previously. Okay, example now Sailua, future for facts or timetable. For example, the train leaves at 9 a.m. tomorrow. Tomorrow বুলি কলে আমি কি ভাবো তো shall will হ'ব লাগিছিল simple future. Okay,
বাট টুমৰো থাকিলেও যদি সেই ফেক্টটো ফিউচাৰটো ফেক্ট হয় টাইম টেবল হয় দেন ইউ হেভ টু পুট দ্য ফৰ্ম ইন প্ৰেজেণ্ট চিম্পল অ'কে আণ্ডাৰষ্টুড নাও প্লান ফিউচাৰ ফৰ এক্সাম্পল দ্য PM is coming tomorrow so tomorrow is a future action but still since it is a planned hoy planning thakar karone ami yate is coming present continuous ami bohuabo lagibo understood so this is the basic difference plan future hole present continuous and jodi future to fact hoy tetia hole hetu present simple okay understood okay students now come to the last comparison so kisuman action thake ki hoy jibur ami likhito rupe pau okay in words written for example actions written or given in books okay next in plays or in dramas natok burot in films or in movies so eburot thoka actions bilak ami present simple ot likhibo lagibo on the other hand actions given in for example photographs okay or in pictures those actions you have to write the verb should be in present continuous okay understood now you see I have a picture of what holding a flower so এই ফুলটো যে আমি ধৰি আছো সেই ধৰি থকাৰ একশনটো আমি কিহত এক্সপ্ৰেছ কৰিব লাগিব the verb should be in present continuous okay but যদি মই কোনোবা এটা বুকৰ পৰা এটা এক্সাম্পল মই এক্সপ্লেইন কৰিব লাগে তেনেহলে মই কেনেকৈ এক্সপ্লেইন কৰিম ফৰ এক্সাম্পল দিস ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট চাপ্টাৰ অফ your book the last lesson so first line to মই কেনেকৈ এক্সপ্লেইন কৰিব লাগিব Franz starts very late that morning okay so মই হেতু present simple ot likhibo lagibo so this is the basic rules ekhini hoise basic difference between simple present and present continuous okay now students I have some questions for you tumaloke jodi mur ei video to completely bhalke hunisa mondi tetia hole ei question keta answer tumaloke nichchoy koribo pariba moi olop discuss kori diu tumaloke question or answers keta mu comment box ot nichchoy mention koriba so yate swa first aru second example to very important yate temporary aru permanent settlement or kotha koa hoise I dash work in a private company temporary ne permanent find it out and next is she dash live in Delhi temporary ne permanent find it out and answer me on the comment box next two examples she dash not use sanitizer number 4 he dash use sanitizer these days etu habitual action or kotha koise kuntu habit new habit or kuntu habit regular habit tumaloke bisari pelai answer koriba next is we dash go to the cinema tonight yate to planned future kotha koa hoise aru planned future hole ki hoy mo answer tu yate tumarko koi disu we are going to the cinema tonight hodai hetu planned future hole schedule kora thakile hetu future amar present continuous hobo next two examples wa in this photograph see dash smile photographer description dibo hole ami hetu hodai present continuous ot likhibo lagibo okay she is smiling next is in the movie the hero dash run like a tiger so present continuous na simple present find it out so thank you so much for watching the video please subscribe to our channel for more interesting grammar classes till then see you bye bye take care